Prosesu resenseamentu ba timoroan sira iha rai-liur hotu ona, hein de'it atu define sentru votasaun ba eleisaun parlamentár tinan ne'e. Asuntu ne'e hato'o husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Magno, ba jornalista sira iha salaun auditóriu Kay Rala Xanana Gusmão, iha Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, segunda-feira, loron 10, fulan Abríl, tinan 2023. Ministra Adaljiza Magno informa, resenseamentu halo hotu ona, no daudaun ne'e prepara hela atu define sentru votasaun ba eleisaun parlamentár nian ba timoroan sira iha rai-liur. Halo resenseamentu hotu ona, prepara sira ne'ebé mak bá halo resenseamentu, halo formasaun fila tiha ona, resenseamentu fulan ida ona, entaun taka ona, sira ona agora prepara hela para atu define sentru votasaun, mas em princípio sentru votasaun sei hanesan nafatin tinan kotuk durante eleisaun prezidensiál. Kuandu iha aumentu ba sentru votasaun, sira sei hatete ba alin sira. Apoiu. Ne'e apoiu através de embaixada sira, para hodi embaixada sira sai hanesan fatin ba halo resenseamentu, no mós diplomata MNEK sira maka sai reprezentante ba CNE ho STAE iha rai-liur. Aleinde ne'e, MNEK mós apoia embaixada sai fatin ba halo resenseamentu no diplomata MNEK mak sai reprezentante ba CNE no STAE iha rai-liur. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.